Y le rebotó en la mano y me dio en el dedo. Y salió fuera. Es que hay que ver. Clear, clear.